asinde ngokuba nomsindi. Uthi qikusasa uba ngumakazi nawe makazi kanisondele. Makazi uthethe rongo kumakazi. Yes. Into obufamba uyithethile yile. Kodwa xa uzakwenza loo nto ngoba ngakhonziyo beka ikhandlela phakathi kwenu. Uthandaze wena because bona bazi inkosi. Wena uthandaze uxelela uThixo uba ndizamlungisa abazali. Ayothuka abareport okuthile. Uzaqala siqonda umakazi xa ixelela xa ugqiba uthandaza. Umxelela ukurongo uzabazi because uqale kuThixo wena. Ungakhethi icala. Yes. Orongo uxolela uba angakuthandi because wena uthetha inyani. Yeyona nto iright leyo. Kunoba efemelini uthandwe kuba wena ulixoki. Umane udifenda abathile batyhala. Urongo kuloo ndawo. Yabona ke Mkhozi. Bekuthiwe ndingunadbheka. Cha tata ugqoka le program ifike sine program semali. Kodwa saqonda uba asikwazi ungazinayo imali. Because asikwazi ubila phezu kwalo mzalwane gqwa sinike R10. Hayi my friend. Uyinqande loo nto gqwa. Yes. Grande Esuku uyinqande abantu banomkhuba othetha nge R10 phezu komntana babili babe bengekho right. Ungasikelelisi lo mntana ngabantu abangekho right. Ubaka na 500 uzumnika. Nkosi yami 500 unyuka. Uyabona ndoda? Imali leyo nayo. Le 500 sukunika yona. Nkosi yami. Ayoyoba uniko jombako bathe ngicuba. Uba ukanxibi. Ongeza kwenzezi. Uba ukanxibi. Laphuma ijazi. Ijasi laphuma. Amen. Kodwa bayimeko. Yaphuma. Isephakamile endlini. Yaphuma. Amen. Yes. Asukubideli into yoba udlale. Uyabona ke ukuba ujonge pha utata ugqoka wenza njani uzaba right. Andifuni umnike umuntu ongaphandle bandle ufuna nimnike lo muntu uphethe yena. Ikwenzela uba afumane information yalo muntu. Because kuba le program erongo yoba sijonge lo muntu ungaphandle ingathi right kanti kunobumnyama benzayo.